ma se ma tong khe. Asi khe khe nam bo amung sung jaga bokmo. Bono se bra khe khe phai ung khe ang no. Ang kuma upai ya nai. Nini bumung le tamo? Ani mung khe Juktirong, Juktirong Reang. Oh, bo jaga? Khondolpara. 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 Takmachara village ni Khondolpara da? Takmachara no. Khapangni takhuk tei bukhuk song jotono no hambai tei chibai tei lamsogo ani channel o. Hingke phari tini haino hai kok salainai, tamni hingke tongwi manliya belai kheno jolimani bagwi tei je rubber taphainai rok tini aswk khe bwkha hamya, aswk khlaiwi tini uansukha hwnkhe chini borok rok bahai khe thansa khe tongwi mannai, khajani takhuk tei bukhuk song norok uansugwi janai. Tini kaisani rubber no, kaisani sompoti no tanwi tini tamo mannai? Tini nwng tini nini bwkhao nwngbo kaisa uansukmani tongkhana je ang mohai khlaikha hwnkhe tini bwskango ang tini o jinis bai ang chawi thangmanai hinwi tini nini bo uansukmani tongkhana. Ang sana muchungo jara je a rubber tamphainai rok, borokno se ang o kokno kwcharo. Hwnkhe norok nugwi tongkha hwnkhe norok uansukdi, nijini borok bai nijini borok mo hai khe tongkha hwnkhe chwng belai kheno chaya wngnai, belai kheno hamya sitranai, tamni hinkhe tini chwng thansa wngnani se chwng nango. Tini kok sana muchungma khe hai se, tini kaisani sompoti, kaisani jinisno tini nwng nosto khlaiwi nini le tamo le manai ba, khajani takhuk tei bukhuk song haya diba? Nini bo yak kongnwi tongo, yakung kongnwi tongo, nangkhe nwng kosto khlaiwi chadi. Abo nono kebo saya, tini nwng kaisani kaisano nwng kaisani sompotino nwng nosto khlainani muchungwi nwng tamo mannai ba? Nwng tamo mannai ba? Jara nosto khlainai chongwi tongnai bwkhao norokno kaisa kok sana muchungo. Norok hai kha siya borok, norok hai tini bwkha hamya borok tongmani bagwino chini Tripura o ba chini borok rok tini thansa wngwi maya, chawi maya. Khajani takhuk tei bukhuk song tongwi maya amtwi rokno nukha hwnkhe tini phainani nango social media o, tamni hinkhe tini mo hai norok bo nugwi tongkhana, naidi. Tini kaisa, tini chini yong song aswk borok je uansugwi tongkhana, o rubber torkha hwnkha hwnkhe chwngbo kaisa ya kaisa le wngnai. Ha, abo uansugwi no tongkhana. Hwnkhe tini a uansukmani tini kwrwi kha bongni bwkhao. Tamni hinkhe sabo rwnai borokno tabuk. Borok je a rubber no kaimani bwswk kosto khlaiwi kaikhna, abo norok saida mano? Je tamphainai rokno ang sana muchungo, norok ani kok khnaui tongkha hwnkhe, norok hai borok mai kumun chaya, norok abogwino mo hai khe kaisani sompotino tini nosto khlaiwi mano. Tini buini borokno norok nude nuk amtwi hai khlaiwi khaimani, kaisani sompotino tini nosto khlaimani nude nukba, tini nukya na ble. Tini sudu tamo hwnkha hwnkhe thwilaimani, bwtharlaimani, hinsa, ninda, tini kaisani sompotino nosto khlainani. Bahai khe wngnai, thwngjagwi tongmani hwnkha hwnkhe norok saui manya. Aboni bagwi tamo Debbarma, tamo Riyang, tamo Molsom, tamo Jomotia, judi sino norok a je rubber tamphaimani, abono norok sompurno khe riya hwnkha hwnkhe jara je nai tongnai chini khajani, chini bororok norokno phiyok glak, norokbo kaisani sompotino nosto khlaimani norokni jibono bo norok chaui manglak. Norok kaisani sompoti, kaisani jinisno nosto khlaiwi chai mana hwnwi ta uansukdi. Bwkhao hamjakma tongna nango, thansa wngnani bo norokni thani, norokni bwkha bisingo uansukmani alada, aboni bagwi tini nosto khlainai mang se nongni bwkhao uansugwi tongkhna hwnwi ang tini joto khajani takhuk tei bukhuk songrokno kwchar mani khe tini aswkno wngsitong, jotono no sari kaham tei aboni mangpili kisisa norok nainai di, tamo hwnwi saka.